Neng gebukin kasur ah, biar empuk. Aduh. Aduh, ngebul amat ini ya. Ngebul amat ini. Ayo, suruh siapa lu? Aduh, masalah si Neng si, aduh ampun. Aduh Neng, aduh ya ampun. Ini aki-aki kemana kali ini? Abang. Hei, Bang Bedot. Aduh. Bang Bedot kemana sih? Aduh. Cepet Bang. Wah, ya Bang. Ya udah, bantuin abang deket-deketin ya. Bantuin abang deket-deketin. Iya. Buat mau makan kerupuk. Nih, potong-potongin Bang. Sini. Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Moyah Maya Flight Attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Moyah Maya. Diharapkan untuk pencet tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap keluarga Moyah Maya mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Nah, matahari masih bagus banget, masih cakep banget itu ya. Dengan kasur gua dulu lah. Lah, kasur gua kenapa begitu bentuknya itu ya? Itu lagi itu. Nah, nggak salah lagi nih. Ini dia, ya, ini. Pengen gebukin kasur ah, biar empuk. Aduh, ngebul amat. Akang gendang. Kalau saya bilang muter-muter ya. Muter, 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 maju, mundur, maju, mundur, mundur, mundur. Lah, ini siapa lagi nih? Hah? Anak siapa ini satu nih? Si Meme. Lu ngapain kemari? Ada di kasur gua lu. Hah? Owe diajak sama dia, tapi owe udah bayar pajak sama Sasa sama Tania, Nyai. Enak amat lu. Kasur gua lu bayar pajaknya sama dia. Lah, sini, duitnya. Bayar sama gua. Ini jangan temen kita. Iya. Sini, sini, sini. Boleh, enggak? Ayo. Enggak, ayo boleh. Masih gua enggak? Enggak mau. Lu kalau sekarang lu bangun, lu nggak bangun, gua gebukin lagi lu. Mau lu? Ayo, lu pada bangun nggak? Kacau banget lu ya. Ini anak udah jasa gua lagi pakai dibuntel. La ilaha illallah. Aduh, mau paranin aja dah gua ke rumahnya dah. Bilangin aja emaknya dah. Gua ngerti gua mau begini dah. Aduh, aduh. Anak tadi tuh bocah larinya tuh. Ya Allah. Kan emaknya kagak ada ya. Ya ilah. Lah Neng, lu kenapa ngedumel aja, Neng? Neng, itu tangga gua kemana, Neng? Tangga gua. Lalu ngapain mau di situ? Gua mau benerin lampu. Tadi aki-aki kagak bisa. Aki kagak bisa danin lampu. Tangga gua, Neng, cariin dong, Neng, tangga gua. Di mana? Di mana tangga? Lah tadi ada tangga gua di sini. Lah tuh kemana tuh tangga? Lah mana gua tahu, Neng, cariin Neng tangga gua, Neng, gua udah sore, Neng. Mama siapa ya? Tolong, Neng, tolong, ya? Neng, ini gua begini nangkring aja gua kayak apa aja gua nangkring dari tadi begini. Bentar dulu, mana situ dulu, ntar gua cariin. Ih, Neng. Ih, gua tolongin gua, Neng, ini, Neng, aduh, Neng. Neng, Neng. Gua cariin tangan yang cepetan. Udah, mau sini. Obanin aja dah. Ayo, gua kemlok aja cepetan, Neng. Aduh, lu bisa kagak, Neng? Bisa, ayo cepetan, ayo. Yang ada gua merosot, yang ada gua turun beron, Neng. Ayo cepetan, ayo. Aduh, masalah sih. Aduh, ampun. Iya, kaki kemana sih ini? Aduh, aduh Neng, gua kaki. Udah, aduh, lu udah turun, Mon, udah. Udah turun juga gua begini babak belur, badan gua. Ntar lu ngomong aja sama laki lu sono lah. Iya, kaki kemana sih? Aduh, aduh, kaki lama amat ini gerahnya kayak Gua mau beresin kasur gua dulu ya. Gua mau beresin kasur gua dulu dah. Kemana kali ini? Neng, lu buat kaki nggak, Neng? Apaan lagi sih lu mau? Kaki, bedot lu ngeliat nggak? Gua nggak tahu laki lu kemana ah. Aki-aki, aki-aki. Pegel udah ngerjain gua, suruh itu kagak bisa. Gua lagi beres pakaian. Suruh itu di dapur mana kagak ada orang yang kemana tahu. Udah lu cari aja di mana kek. Ngomong. Atuh lu bantuin gua, Neng, ayo. Ya ayo, gua juga ntar sekalian gua pengen nyari itu si bocah tuh. Gua kalau belum ketemu kayaknya mas penasaran banget gua. Ya udah, ayo. Kasur gua. Ayo, Neng. Ayo. Ayo. Han. Nah, itu dari mana lah kaki? Dari tadi carinya kagak ketemu. Nih, gua nyari ayam. Mana di mana tuh ayam? Ayam di rumah si Yati, no ada. Tapi anaknya kagak ada. Saya emang kagak tahu nih saya jatuh dari pun jambu. Tangga apa emangnya? Tangganya nggak ada, tangganya ada yang ngumpetin. Orang yang benar kok jadi orang laki. Gua begini, Neng, gua nyari ayam karena udah sore, ayam gua mau kandangin. Ini anaknya aja belum ada, ini anaknya. Lu nyari ayam apa nyari apaan lu? Anaknya gua lagi cari-cari tadi katanya ada. Hah? Nah itu, nah lu Yati dong nganterin ayam. Ya udah Neng ya. Neng, udah gua pulang dulu dah. Ya udah makasih Yati ya. Iya, iya, iya. Yuk kasih Pak Yati ya. Iya. Udah kita pulang yuk. Ya udah. Lu mah kagak tahu tadi gua busuk, gua pernah busuk. Jambu gua nganterin ayam dulu. Pakai kaki nih. Gua juga lagi banyak kerjaan gua ini. Ada aja si Emon mah. Mana lagi nih gua ngangkat kasur. Berat banget lagi. Ah. Ya Bang, cuma dapat sekilo, Bang. Nah, oh dia no, ada sepiran sama si Padil. Ah, Tong, ada piran, Padil, sini dulu, Tong. Bang, ada yang manggil tuh, Bang. Kenapa, Nyai? Cepetan. Kenapa, Nyai? Nyai mau ngomongin, cepetan. Bagus banget tuh kasurnya. Nyai masih Di bawah. Ngosan banget ini. Nih, kerjaan adek lu nih pada nih. Siapa? Iya, sama temannya siapa? Iya, sama temannya satu lagi tuh. Kasur Nyai lagi jemur. Nyai mau angkat, udah kering, udah anget banget dah. Dalamnya ada dia. Yang pada ini. Iya, iya. Iya, Bang. Kasihan banget. Berubah itu. Ya udah. Mah ada lu kebangetan banget tak kalau anu lu bilangin ya. Iya, Nyai, maaf. Pelan-pelan aja lu bilanginnya. Anak begitu mah dikasarin malah kan yaudah, saya cuciin deh, nggak apa-apa deh. Begini aja, ya. Nyai kan kayaknya udah capek banget nih. Nah, gimana? Nyai mintain aja tuh, bawain aja ke dalam ya, Tong ya. Oh, di dalam rumah. Ke dalam ya. Ya udah deh, nggak apa-apa, lu cuci dulu. Enggak, udah biarin aja udah. Apa Nyai ya? Aduh, maafin Nyai ya. Bang. Masukin aja ke dalam dulu dah. Kotornya maaf ya. Iya, biarin. Ya udah itu sekalian ya. Nah, ya. Ya, Tong, ya di situ, Tong. Taruh, Tong. Iya. Nah, udah. Maaf banget ya. Ya, lu bilangin ya. Itu adek-adek lu begitu tuh. Ya mau begitu deh. Jangan nakal banget kata. Ya. Oh, ini aja gede. Enggak apa-apa. Ya udah, ntar biarin aja ntar Nyai lah. Bentar ya. Ya udah, makasih Nyai ya, maaf ya. Maafin juga Nyai ya. Makasih ya itu udah masukin itu ya. Kasih Nyai ya. Iya, iya, Tong. Tuh, Sasa makannya tuh kerjaannya tuh wah, ini ada aja mbahnya. Ini coba anak itu. Sasa! Tania! Lagi-lagi dia bikin masalah. Sasa, Tania! Sasa, Tania, mana nggak dengar? Nih, udah abang beli mangga juga. Ini ngapain begini sini? Udah tahu nih bakal marahin nih. Udah dikasih nih, dengerin nih. Ini tadi siapa yang minta mangga nih coba? Ini minta mangga? Hah? Kenapa deh? Udah minta mangga, abang tinggal bikin onar lagi. Kasurnya Kisu diinjek-injek, ditidur-tidurin. Kotor tuh kasurnya, Nyai, berat lagi kasurnya. Kita kan kalau bikin kesalahan langsung disetrap ya sama emak ya Dea. Iya. Emaknya kagak ada ya udah kita nyetrap sendiri. Iya. Iya sih. Iya, begitu terus deh nggak enak sama tetangga. Oh. Terus lagi ini juga nih, ini uang nih balikin sama siapa? Si Murah itu. Kasian tuh. Ini uang buat apaan tadi? Ih, kita kan sudah nyewain kasurnya Nyai Neneng. Tuh bang, kelakuan bang, kasur orang aja masih diduitin bang. Tahu nih, uang udah sana ih. Balikin dulu ke Murai. Balikin. Balikin. Nih, abang boleh mangga. Kalian makan mangga aja, cepetan ayo. Balikin. Mau makan mangga nggak nih? Mau makan mangga nggak? Kalau nggak abang habisin berdua nih kalau nggak mau. Udah makan mangga. Udah sana. Ini. Gimana? Tahu bang ah. Tuh biarin kita makan aja. Sebentar bang aja, biarin. Bakal dibagi. Iya. Ayo bang, kita potong bang. Biarin aja. Oke bang, enak ke sana. Sini. Bismillahirrahmanirrahim. Gede nih, bang, gede. Coba. Wah. Iya, nggak mungkin. Jadi anak aja bandel. Ini Dil, coba Dil, coba. Nih, emak kalau ngupas mangga gini ngajarinnya. Nih ya. Coba. Enak nih. Enak banget. Mau nggak? Biarin aja tuh. Makanya jadi anak jangan begitu tuh. Mau. Beliin diri. Tadi kan punya uang, beliin diri. Anak nakal mah nggak usah dikasih. Manis banget ya bang ya. Enak banget sih. Merah lagi. Ya. Nggak mungkin mak marah sama kita. Dia gondol sih. Bang udah habisin aja bang, nggak usah sisain bang. Masih dihasin kan. Nggak usah. Keesokan harinya. Abang tidak kiri tidak nih. Abang, kapan sih pulangnya bang? Ya lama banget, betah banget rumah Nyai. Aduh, tuh adik-adik ya Allah, kasihan banget dari kemarin dia lesu aja. Gimana ya cari batu biru dia tuh? Dil, buruan sini deh sebentar deh. Ini. Nih kamu lihat tuh, Sasa sama Tania kasihan banget dari kemarin tuh lesu banget, nggak bergairah banget deh. Itu gara-gara apa sih bang ya? Itu kan mereka kan kangen sama emak, cuman emak kan masih sibuk di sana bantuin Yesusi. Iya juga sih, aja emak lama banget sih perginya. Nih, perhiasan pengantinnya Yesusi lagi banyak banget, jadi kasihan emak bantuin Yesusi. Tapi kasihan juga tuh anak-anak tuh bang. Iya, makanya gimana coba? Diam gitu. Gimana deh caranya kita ngibur mereka deh? Daripada makan belum? Ya gimana nggak usah makan, gimana dong? Kamu bingung. Buat ngibur mereka kira-kira kalau kita lomba. Kita bikin lomba lagi aja. Kayak tadi kita ikutan Pak RT. Betul. Oke, gitu. Yang gampang aja. Nih bang, nanti yang menang kita kasih duit. Apalagi kan kalau emak, Sasa, Tania urusan duit. Oke. Ya udah, kita lomba yang gampang-gampang aja bang. Apaan? Makan kerupuk aja. Yaudah suruh Sasa sama Tania. Nah, panggil ya, Tania sama Sasa ya. Sasa, Tania. Sasa, Tania. Pasti bang. Gitu kenapa lo semua senyum dikit kenapa ya kemarin cepet kenapa sih aja kangen banget tau sama ya abang juga kangen sama mau duit nggak? Dia mau duit nggak? Ada. Abang mau nggak duit? Abang mau duit nggak? Tadi mau. Mau nggak? Pede. Mau. Kamu mau. Nah, tapi ada syaratnya. Kita bikin perlombaan. Lomba yang kayak di rumah Pak RT. Iya. Mau nggak? Bagi dong. Yuk. Iya mau. Nah sekarang adek beli kerupuk. Oke. Iya. Sama sabu juga bang, yang ditaruhin duit gitu bang. Ribu itu. Ribu. Ya udah nggak apa-apa. Yang kayak Nyikisu. Ya udah nggak apa-apa. Beli kerupuk 10 sama terigu ya. Oke. Iya. Iya. Bener ya? Iya. Iya. Hati-hati. Iya. Dapet duit. Pada seneng kan bang? Makanya alhamdulillah kan kalau mereka tuh kalau urusan duit kayak emak langsung bergairah. Tapi nggak apa-apa deh Yul. Yang penting dia seneng ya bang. Iya. Aduh, udah dia siap-siapin aja bang. Yuk. A few moments later. Iya, tadi juga ada udah makan es krim. Bang. Bang. Yeay. Nih bang. Wah, ya bang. Ya udah, bantuin abang iket-iketin ya. Bantuin abang iket-iketin. Iya. Buat mau makan kerupuk. Nih, potong-potongin bang. Tuh, jangan Bikin dulu bang. Bentar nih panas nah ini. Iya nggak enak juga sini ya. Yuk, jalan aja deh. Yuk. Yaudah, Yuk, maju yuk, yuk. yuk. Tangeras. Bawa bikinnya bang. Ade bantuin ya, gunting-guntingin. Iya. Yo, deh, abang. A few moments later. Jadi nih kita lomba nih, Bang. Iya nih, seru nih. Ada tepung sama duit nih. Aduh. Abang, ayo kerupuknya sini, Bang. Ini deh. Nih, di mana Bang kita, Bang? Sini aja nih kerupuknya, dari sini aja nih, sini. Sini ke sini. Sini. Oh, sini aja. Ya. Dek, coba Dek. Abang, bikin sini, Bang. Tepungnya taruh sini, takut tumpah. Sini, Dek, terjatuh, Dek. Iket ya Bang ya. Iket, ayo. Nih, banting, Bang. Nih. Lomba. Iya. Awas pelan-pelan. Awas guntingnya takut tajam. Ayo. Sini, Bang. Nih. Bentar, mau lagi yang kenceng lagi, Dek. Abang yang tinggi, Bang. Yang tinggi-tinggi, Dil. Kan ini nanti itu yang sesuaiin, Oh, iya Bang. udah. Udah. Wah, seru nih kita nih. Iya, deh. Kita dapat duit ya Dek, kalau menang ya. Iya dong, dapat Kita beli es duit. krim lagi ya, Bang. Yang kenceng Bang, Bang. ini Bang. Aduh ya. Nah, Bang Fadil biasa ngikat duit kayak gitu tuh, dia nggak bisa ngikat begituan dia. Dah. Bagaimanakah keseruan lomba duo Bangor dengan Bang Firan dan Bang Fadil? Saksikan terus keluarga Moyah Mayeh part selanjutnya.